Halo guys, kembali lagi bersama saya Adun Mancing. Kali ini Adun Mancing sedang berada di pemancingan Galapung Blombeng, itu di daerah Cibubur. Dan kali ini Adun Mancing juga mau membuat umpan wayang kinoy tuna koko pandan menggunakan esen kiduri nih guys. Nah, jadi untuk produk tersebut antara wayang kinoy tuna koko pandan dan oplosan kiduri bisa kalian dapatkan itu di online shop. Nanti untuk link pemesanan Adun taruh di deskripsi ya guys ya. Di sini juga Adun Mancing menggunakan pellet bom choya nih guys dari Fishing Bomb. Nah, untuk di sini kegunaannya ada di sini guys. Ini untuk beberapa macam ikan, hampir keseluruhan ikan ada. Nah guys, di sini untuk yang produk aslinya jangan lupa di sini ada foto Pak Haji atau gambar Pak Haji di belakangnya, dan untuk tata cara pembuatan ada di sini. Tinggal tambahkan air 150 cc ya guys ya. Jadi untuk bahan-bahan nanti bakalan Adun taruh di sini.